Вӑл пире чӗлхене юратма, тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӗҫлеме вӗрентнӗ тата пилленӗ. Паян чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫарса яраканӑн Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ. Унӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче аслӑ вӗрентекенӗмре сума суса вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, ҫыравҫӑсем, поэтсем, тӳре-шара. Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ ӗҫӗ паян та виҫесӗр. Шкулсем уҫасси, алфавит тӑвасси, ҫырулӑха аталантарасси ҫакна пӗр ҫын тума пултарни тӗлӗнтерет. Атӑл тӑрӑхӗнче 17-мӗш ҫул тӗлне чӑваш шкулӗсем пӗр пине яхӑн пулнӑ. Иван Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ университет пулнӑ. Мӗншӗн апла калатпӑр? Мӗншӗн тесессӗн ҫак шкулта чӑваш писателӗсем, композиторсем, ӳнер ӑстисем тата кино енӗпе ӗҫлекенсем те чылаййӑн тухнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Яким Максимов-Кошкинские тата ыттисене те искусствӑн тӗрлӗ тӗсне аталантарма хавхалантарнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума сӑваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхе пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне мала тӑсма вара патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ. Унӑн халалӗ ҫинчен эпир пӗлетпӗр. Унта вӑл пире чӑваш халӑхне юратмалли ҫинчен, ҫемьене юратмалли ҫинчен, чӑваш чӗлхине юратмалли ҫинчен ҫырса хӑварнӑ. Эпир унӑн ҫулпа утатпӑр. Унӑн халалӗ пире вӑй парса тӑрать. Паян урамра чӑваш чӗлхи илтӗнни, театрсенче чӑваш драматургӗсен пьесисене лартни, кӗнекесем тухни ҫакӑ йӑлтах аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пуҫарӑвӗ тата ун ӗҫӗн тӑсӑмӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.